What's up, people? Johnny here again. I'm going to see yam pazarava kogi Dibrugarh ki tea estate sida laksare. Ekoina cha thakpa amadi cha mana se toroga kamaina semi kot have se. Ai thaina di hongna yam pamjara ki ba haitare ko kamaina to we have se. Hojik se yam unique of challenge ama tokjara ke. Sigi Dibrugarh ki tea estate sida aina kogi commercial gi over 4x4 pickup truck ama loraga sigi mafam sida ai explore tokjara ke. Gari se seasonally sigi Fazarabad tea estate Dibrugarh is a sigi simon sina koina loina ba kaitare exporter kado ne bako have the yamno chawre 4x4 ore high ground clearance ore aduga kogi halogen headlight achaubo yaure ko aduna nungdang da thogera ama thogera loina ba kaiti kogi terrain rough terrain oibse state loina ba thogo ya du ne bako bulky ore muscular ore yem yam chong na mong da na ure bako ado si thora se ai manu na sanga ge adu ko sigi thoraga gari se muk mayam da muk uchara ge ko sigi digital analog instrument cluster ni siya ise adana tum se koi gear indicator ke kilo na yaw gear indicator yaw ram ni na sa gi akoina kari gear chal ino kol ino hayo do Yodha 4x4 se yamna kehta yamna spacious ore seats yamna comfortable ore aduga magi main one the engine se engine se 100 horsepower ne ko aduna nasa gi sidai na thori ba hadi terrain sta ko ngamba thokot kokot to me am sta yamna wide thokot pai tare ko Hybrid ko sigi se yamna adum phajana mathau tore ai tare ko 4x4 capability leaves na ngasai sigi off-roading to ba tea estate sida yamno sa ju yamna hore ko thakwa aduna sigi mafum sida sigi thoba khotpa yamna nungai ba yamna capable oiba aduga kai tare kogi 4x4 adugi yamna chawba mong ta ba Tata Yodha 4x4 sida sigi kogi Dibrugarh tea estate sigi se yamna phajana explore koi to minar sigi yamna nungai Tata Yodha 4x4 matlab har rasta asan